खौ जोङो सैथान होननानै बुङो बे गाज्रिखौ जों सुबुं माहारि सिबिनिफ्राय जोंनि लामाफोरखौ आन्दाय होनानै दङ बेनि माने मिथिबाय जे सैथाना जोंखौ गाज्रि लामाथिं लांगासिनो दं दानि जौमोनफोरखौ सेंग्रा सिख्लाफोरखौ गुबुन गुबुन लामाथिं आवगायहोगासिनो दङ बे इभिल स्पिरिट गाज्रि गोहोआ जोंनि गेजेराव खामानि मावबाय थादों बुहुमनि सेंग्रा सिख्लाफोरखौ आंनि आखाइ मुथियाव दोनबाय बे बुहुमनि सेंग्रा सिख्लाफोरा आंनि आखाइनिफ्राय खारग'नाय नङा आं बै समनिफ्रायनो ओरैबायदि फैखायाखै बे गाज्रि गोहोआ जोंनि मन्दिरखौ जोंनि सेंग्रा सिख्लाफोरखौ आन्दाय गासैखौबो लांदां फांदां खालामबाय नंगौना गासैखौबो लांदां फांदां खालामोना मानसिनो हास्थायो बेफोर गासैबो आंनि नङा जोंनि जिउआव गाज्रि गोहोआ बेबायदि गुबुन गुबुन रोखोमनि खायदा खालामनानै जोंनि न'फोरखौ
오늘 Hey, Black! I'm gonna pick that apart. Hey, Black! What's on? I'm gonna make it for you now! Bicara di keluarga. Mungkin dari sini Masa itu kasih tuh. Dek. Gusto ko na yan. Pisa lang ako. Ang nagpisa ka, hoy! Tama. Eh, isa. Eh, siya, nang mana bitik talaga. Hama. Bitik talaga. Tolong para DJ naik baik Filipina semua baik sen exchange jabai ada di kru hospital ambulance langit berang jabai. Kita tolong beri sebelum datang saya dengan Songsari lah bidaya langkah ikuti lagu lomba ni sampai itu hospital ini lawan itu
bagi oleh Sarika Gomgiri Bitamura naik ujung. Baik, mau dengar? Gauni daiberku, gauni inai kanaiberku, gasitu undaha bedani bitanga desu, are dima itania nimaha ide. Olondara dima itania nimaha ide. Ziuku saya tu bet iswaran siwa kini. Duli agar dari mati don nausang konte, ar iswara dia atma ke oleh buloti nausante. Tumi jawaban kalau cuma sisi korda kuat. Itu